l'occasion d'engager la conversation. Il faisait un temps superbe, je me suis assis sur l'herbe, Félicie. Près de nous, il y avait un merle, la rosée faisait des perles. Je pensais être une giblotte, mais la prochaine est à l'autre, Félicie. Un clocher sonnait tout proche, il avait une drôle de cloche, Félicie. Afin de séduire la petite chatte, je l'entraînais dîner au dément. Comme elle était fine et délicate, elle prit un pied de cochon grillé. Et pendant qu'elle mangeait les siens, je lui fis du pied avec le mien. J'ai pris un morceau de tomate, il avait du poil aux pattes, Félicie. Puis une sorte de plat aux nouilles, on aurait dit une andouille, Félicie. Puis une poire de gaufrette, mais la poire elle était blette, Félicie. Puis une pomme et d'autres nouilles, mais la femme elle est en touille, Félicie. La rame en lui tournant la tête, elle me dit comme tu voudras. Alors j'emmenais ma conquête dans un hôtel tout près de là. C'était l'hôtel d'Abyssinie et du Calvados réunis. Je trouvais la chambre ordinaire, elle était pleine de poussière, Félicie. Je me lavais les mains bien vite, le lavabo avait une fuite, Félicie. Sous le meuble, il y avait une cale, car elle était toute bancale, Félicie. Il y avait un fauteuil en plus, et il était rempli de puces, Félicie. Me chatouiller les guiboles, Félicie. Merci. Merci.